Taikhoroksa sini Tiprajwk Brwi bini reel video botam hinsa dukho nango buni tomong ma tongya bui hakeri sumui reel ma khaya phatar hani baire ni Brwi rok khaikayai sila phila kanai reel ma khaya oro lapsa thepawi reel ma khaya tolawo yasi thaini kholobai reel ma khaya sini borok rok comment hamya khayo hinai Taikhoroksa bukhukjuk bini pesa saidongmani ang nukha dukho nango mansau baire bole busuk bisri kayai bara kayai khajarok pe khlaiai style kayai guwabo jangge pen kan tukuma hairok khai abo hake bobo khanya musungjak na ambagina dukho nango phatar hani Brwi rok khaike reel ma khaya hinsau Rokno bui comment hamya khaimani kahamni bagui khayo hamyani bagui ya phatar habai o tirpura hano sursa thaikiriko do norok phatar hani system ke reel khaina musongkai guwa thangai langti ke reel khai tongoi di norokno bara kanmani tangai buisaja gyang ba sini tiprasale rap khaijagai koijon thikya ba sini Tiprajwk Brwi rok bara kanja khangkai wansarok lupunggo mokol thayo norokno je jaga chance mano sujug mano ajaga rap khai buthar khipnai norokno rap khai gudal bufung dairi nai sini Tiprajwk kwbangma Brwi gudal bufung dajak biya khagjak langti khasijak tauna tongnai basa tongnai bolong hasuk panthorok kwbangma jagao man tongmani norok khanayadi ba nugyadi ba siadi ba Rokno thusini thui chasini chai gudoksini gudogui butharnani boni target ha norok senong khaja tekhledi video khayo yapung bolayo pen khuk phunugo ri kan phunugo tukuma phunugo hongkai ba alka dopharok ba nono rep khaina nise targeting tongo borok bufuru masano Tiprajwk rokno hinai abo wansuk di abni bagise norokno bara khai ta kandi bara khai ta sumdi buino mokol ta kior ridi sala borok rok butui nukai tam akro sanung norok bo saimana bole jubok ni jorao abo asuk satai khlaya na bole baire ni tomong khai ri sumui reel ma khayani se norok manajak tongo norok tabuk sikla tutui se asuk lasia noni pars no phunugui se khaksa ka 50% phunugui se norok tabuk reel khai tongo hingkai norok ba kaijagai basa masa man khai ba nogana gini ni parani salarok kai sikla tongo nole norok ba tos tongnai ta norok sikla tutui se nongni khajana odek pe khlai ri tak video khai tongo hingkai kaija khai norok te bulaisia hingkai norok noksa nok arini borok bai sikla tongnai phalnai buinu khungna dongso khainai norok sin Tiprajwk Brwi rokno sung tangai bara rok kan khai chajak yang ba buinu dofa bai nukai tangai mokol kior ba kwbangma sini borok butharjak tongo rep khaiye aboni yakni katirina bagui kebo nijini jatino butharna musungjable bui bai nai butharjagano gudal bufung rok dawi hinse norokno safety mane kaham kai dress rok nadi bui mokol kior jagya tei khaiyo hinse sau bujikha jani kokno chajakna video share khaidi photapot norok bai tini kaise kaini kok sanan ma phaigo ka an sini Tiprajwk ta wansarok na asukle hamjaguna kusoblai chalaya mungsa borok asukemar sini Tiprajwk ni pana sabang khangkebo borong nai rengi charonai bhok peto akle mangso de charonai chuak de khano na hegle ri raho ar borong ni pana thangkangke puna besaro thangi borokle sui hegle mogui ma tongtiro mare masa mare manungya wah amte roklai ate kaise hincha nanglangmani sini borok rongno borok obo sini borong ni dugano hokle khoroso khlaiya wansan dugano hokle borok khorcho khayo sini Tiprajwk rongno hokle suklugui berai rukha borok sini Tiprajwk ni dugano khoros kai kangke tuma khainai borok dugan bangi chawinyai tai dugan bangi pe khlai piya borong aro hokle dugan bangi chawinyai dugan bangi mas tu mas clear ma khayo abo bumano nanai rok bole aborok anu busaya anu aske kostorka tini kang makam kamar ke no funga na tanga kostorka asu ko pies raru wui omoy ko pies belai raru wui kostor wo hello dolro anu busaya anu aske kostorka tini kang makam kamar ke
nong no phunu gan tang ai kostor ka se iko PS ra ruwi omoy ko PS belai ra ruwi kostor wo বিজেপির ফকটিয়া লেকচার মারা ডায়লগ মারা কতগুলো নেতার কথা শুনে যদি আসামের মানুষ যদি এবার 2026-এ বিজেপিকে ভোট দেয় তাহলে 100% বিজেপি আসামটাকে ধ্বংস করে দেবে, না খেয়ে মরতে লাগবে গরিব মানুষ। শুধুমাত্র এই কি সরকারটা বিজেপি সরকারটা ধনী মানুষের জন্য, যার জন্য রিকোয়েস্ট করব এই ভিডিওটা শেয়ার করে দিতে যাতে এবার বিজেপি সরকার না আসে। বিজেপি को आउट करके निरपेक्ष सरकार लाने का काम और जिम्मेदारी मेरा है और मेरे साथ जो है सब ये वीडियो शेयर करो और साथ साथ कमेंट्स में ये लिखो बीजेपी गो बैक, बीजेपी मुर्दाबाद, जय हिंद, भारत माता की जय, जय श्री राम। Sikli hamzagi tongpuru jesla nono okok saka kaijaki pai angje satenyo nang bumasanai jabra chakeno bumasanai oma haisla bai kuno din ta thangde haije karan bo tangai mala bo sheder bonono income khlai kuno din char gala jesla nono hannai ang chaya karai nono sarnai okok sanai rok baise thangdi karon tabe himla bonono jeska pano nin kosto no busibui nono khamke toni na bagi bo income khai nono charnai oma haisla no se nai thangdi ama hai chala rong non le nai ta thangsa bat hinkle nang kai jagi pai jabara no masa nai ane o simang kepala tai buri dong milik laka ora bisu gani baya bondo kebang mana ide pura buri tuh ini malai lay asuk lay kok salai tongo ani kepala masuk pun naik naik kurun মানে বই খেলে মানে কেবা কেবা guri layo ane noro hola bai rang lang ya ne kuk tong ne yak tong ne lang kan komen hamya khayuna ang iPhone pai mali ni tam da ka ba ni rang mai nang pai ya na blena ngetai masa buri nge pai nang as phone pai mani ta bola di ari kepal ang bola ya bele ang phone ni sai te dam ni mani pai bele bola ya bele na ang ar phone pai ne post khai mara ni tam kha ba ni mo pai ma kha pai di ni mo pai ma kha post khai di এমন কোনো আইফোন পাই মানে কোনো বড় কথা হলে আইফোন পাই মানে নং আং পাই মানে বখাও তংখাই মুসুমা তংখাই পাই মানে বুঝি খাবে আমরা বুঝে নগো জেলাস্তা নাংদি আং বলাই ফুনো গিয়া আনি কোনো কন্টেন্ট করে হিংকে আং যে মানি পাইও বুঝতেবো রি গাংসে পাইব ফুনগো যে কোনো রাংসে পাইব ফুনগো আং তো ফুনো যাবে না আং তো রাংসে কানজাক ইয়াগো বো কানজাক ইয়াং বো কানজাক খুনি যে কয়টা পাইখা আং বলাই নাঙ্গা বলাই ফুনো মানো আবুনা jelas ta nang de oma haike buk tong hne rang nang ya hne comment ba hana ta khadi gatai kaisa isini borong mang nang comment hana khai sini borong na bisi puto sa kamo nang mayo jelas nang nang ni dol ko jugo kamo no khai nu mo borong jelas ta nang de nang bo ngi phunong de nang mo sakse nang phungdi haike kene hi ta khadi ni rang bai ba ang kane tong ya ang bono na sare toni ya buji kheda ta nang bo ana sare toni khai cha ni